Ecche binyo diborot amar jador, Changma jador bab bei ma bonun ja jiyot age, asa gorong siyot gom ago. Tomare bekkunore siddugol hojpana baledi mui janangor. Kotiboi kisu songkek mile dega jaide Facebook video gotton, Facebook banadon, YouTube bibinno iyot sarodon. Tara pojakkani sele male ekka amattun ma bap bei bon agon. Siun sele ekkena he harap lage. Asa gorong video banade de hono osubide nei. Amattun ma bap bei bon agon, siunore sene se amar video gun ekka banele dol oide ai. Te ei je half dress, langda mangda dok, sadeyo bej siri lage. Te siunor ma bonunor uddeccho hom. Tumi siyenire ekkena poriborton gurinei ekka dole dale video banele amaro hi hoi sade gom lage. Amaro ma bap bei bon agon bekkunor. Ekka man sommano bepar oi darai. Ami bibinno dokke guri ami video banei pari do. Ami gaan di pari. Bibinno dokke ama Changma jador hodokkani ridi sudom bibinno dokke guri amattun video banei pari. Pojakkani ekkena poriborton gorle dol obo. Iyan hi nang hoide asa ragim jara ecche video banadon singiri nei. Ami nana babotte guri video banei pari. Hi hoi, ei je ekka dress-ani sene se, hodani sene se, ama jeno ma bonune dole sei paron. Iyan asa ragim. Tobe ikkunu iddur honei ami sale, ami ama jador Changma gan hingiri geyon, ami jador Changma gan uggo suni sei ejo. Ami hi hoi Changma geya gan. সদা হবং আমি দাগা।